Germany. Germany. After many months frustration, udeyi. Awo ogo ya nuku ogo ayi. Ma be boya gbebu. Who you help? Nuke muna vene Germany. The offensive village wene. Yes, on amiwa. Ebo wu mu, yebo ke de no gbevi. Why are you ready ku we one room wa? Yeah. Uwe te gwale cassava na alare. Check bamo. Me we gbu we no uno. Osalogba lare. Isi oluku. Iya isi oluku. We si. Uwe ha uwe. Okpe na we ale widow ya no wulo je mo we yan. Eh ma we o check mama. Iya me we widow. E widow we kin. Check mama. Benu we yi. When na tiwe. Do my na. Do my emi. Let me tell you who you are. Oko no degbe. Okay. Wa om na te oko no degbe re do. I see Kenyan. Uno gbodo. Wa gbe o agbon. Ikwo no da fun e wulo. Oko no degbe. E do tie. Emi na ya u. Won no gboda fun e. Won na yu kan. Egege. Lawale. Oko no degbe. Aleru. Single mother no enegbe. Am. E single mother oko no degbe okin. Do ka ma no gboda fun. Ka ma no gbe bonu biena. Asalo, agbon bi agbon, we bi agbon. Ekuri ke bi agbon, we bi du alaja du agbon. We no ku no degbe. We bi laja du agbon. We bi laja du agbon. E wuwu. Gboko yo akun. Abola we bi. Ologogoro one of Dutchland. Nwe kankan ni wa san sare. Wede nwe mi kankan ni, nwe mi kankan ya, nwe kankan ni ya kale ko. Ya mi ni, ha mi ni, ya bonu, ya zesi nu, gege. Ugon gbazi. Ya won ya dere. Izuo. Obi understand me na. Abo fiekun, fiekun, eku abolele we no fiele we na. E wo bi we we dedi. Ono, ya. Abi frustrated element in I. Are you men when yagi? You know, give la day life with you. Itama we no ya la day ya lele we that. Bomba to bomba no. You go, you go. Mama, we no social media until you learn sense. Until you too ame mwe wa ya me mwe ne swai. Wa be Monica ame mwe ne social media na swai. It deactivated social media me. Wana ame mwe ne. E wo wana wa ame mwe. Ya kiyo we 24 hours. Ya kiyo we ye mwe we re. You go get sense by fire by force. Junior Judah. Gbe wa gbon. Kuwe ki Monica no ho ho a. No mo dori agweze gweze. Oda fun ekin, oda fun ekin boy boy lele. Oda fun ekin boy boy lele. No repent wo to. Ya ye push up breast. You push up breast. Oh, ye gboma ye push up breast. A breast ye no mu wo to no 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 no. Wege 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 wege. We de ho mo ge de wo go. Breast na si lori ya na stretch mark gbele breast ya na. Are face people see ya gba face ama wo make up ya live video. O make up ye nyanga nyanga. Ngwe no mu to ngwe no ziu, ngwe no si hu. Ti gele view we na o. E ti gele view we na. He ngwe Monica revie. Asi amu anu, asi amu ana. Ai mi e bi gbiri gbuwa. Ago wa. Oni no mama, oni no kpado, kpado we ye te, oye woto woto. Awa oni ma oni owe eri ya abado ni yezinya. Ewo, Osalobua. Dere ni gbi agia si. Ebi ni gbi agia si ihu ni bu gbi na ma. Igbe agia. Gbi agia si e. Depression. Odo ma do, odo ya do lo wa yo wa. Ye na le mo live video. Ona ka do na re te gbe live video. My story. Oh God. Well, if you wear the story when we not go free, when we not dog ye gbe. When they the story when live video, they would dog ye gbe. I not go, Larry, you know, get try go. Wa he wa settle matter. My way na any problem. Or he video he na any problem with you. Wa have your own. Wa have your own. Wa have your own. Wa have your own. If you want to kill this one, kill this one. If social media is concerned, Me, I want to ask. Now, why are the Monica, the evil Monica and the gang, the evil? Eh? Hello? Hello? Good evening, ma. Dey live video. Okay, that's what me, I dey hear you. Fire down. Yeah. I no get that. I no get that one number now. No, I no get that one number. No, no wahala. Thank you. Shey you dey feel me so? Enogie. Wa oni ere ze yewe, eh? Wa azu oni ze yewe ni disturb we. Wa hia gwe mu lolo we Monica gwan. Hit the two of them. Just be fair with your judgment. Hit a Monica. Hit a Lolo. Don't see because a Monica vie we go. You keep Monica calm. You start hitting Lolo. It's not fair now. That's a fair judgment. You are biased. You understand? You are biased. Also, no women man look. With Monica, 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 Monica. I came out in a blast Lolo. I bully Lolo for this social media. The same adulteress with Monica now, even till adulteress. Now, Monica, you are adulteress. This Lolo, you are adulteress. As far as we ever confess, it's 50-50. These are two married women. On a one you, on a one you. So why are you not facing one person? Why is the hatred you not facing one person? Well, were you people not on this social media? You got blast Lolo. Were you, you know, get we married live video now. You may got this going Lolo. Yeah, you know here. Were you people not the same people that were pressing love and like? GPC people, they were, Epadama, Epadama, Eclipse Arena, a gizzard. Eclipse Arena, were you people not here? For Marima. Now, when the Igbe Lolo say, do you see any, when you are when I fish, enemy fish? Enemy fish in the, when I, enemy fish, organic fish, organic fish, man, organic fish, you have golden fish, you have. Do you see any, don't enemy fish block my page, report my page? Do you see any of them report my page? Me no way, no. Do you see that? No. Avielele has been bully all these people for you people. Do you see any Nene golden fish report Avielele page? No. But the only two times na Avielele give Monica, you. They report her page. They give her page two reports. The thing they shock una say na no fit build the page down. Na me back am up. You dey feel me so? Na me back am up because I know wetin I go fit do. I know una now. I know how demonic you people are. That's the reason why, as I see say do video, say message to Monica and say this girl no wan understand what. I enter her Facebook sharp sharp. I have to back am up, give am admin. If not be so, una be don build her page down. Una be wan put shame for her eyes. Una reason and get sense. You see how demonic una be? Because the girl just write message to Monica. First time, second time, Monica inside message the girl for WhatsApp. Everything wey they do, they forward that to me sharp sharp. Organic Nation, you are right. You understand? Immediately, as you don write message to Monica, don give the girl, don give am. They don dey blast am, blast am, blast am, blast am, blast am. How to take bring that page down? When I continue to do evil, we will continue to expose una. People will continue to know una how demonic una be. Vera leave una. Problem. Now, Aviere leave una now. Problem for una head. Baba wey dey smile saga una. Problem for una head. Now, since I don't know now, I do my hand like this. I dey follow now. I dey follow the monitor. Let me see who is the really evil person. Then I know say yes, a Monica na wound down. No ilawa. Nwe susu. Nwe susu. That is my hatred. I don't hate anybody. Just the kind demonic person wey be, I dey try to expose them. Make una dey see am. Una wey say, "Wana wo do wa?" Oh, wa hu down where? Oh, wa mo no keke down Monica. You wa bet no social media now. I think I go venue wa hen ya. Or go venue wa hen. So does it mean now where e ma ya ni jakara e ni lare, ya ga ila ya do agbe? Does it mean wetin ya me me? Iya me nwe. Are they stupid? Are they jealous of her? I dey ask una. People wey dey go her cage, they come out from her cage. They come, they turn against her. Is it that those people, they are stupid or they don't? I think say they dey kolo. So for those of una wey still dey there, una still dey there, una, congratulations of being in bondage. Monica herself know say people don dey withdraw from God. Some people no dey talk about am again. Some people wey be wan serve you forever, wey dey use am dey boast say, "Yes, you are my daughter. We worship you till we die." Dem dey mention your name again. Dem no dey send you again. Everybody face their own thing. Every answer with ticket nowadays, oh, for this social media, every answer with ticket. You dey see our sisters now, they dey constitution for their side. Every answer with ticket. Monisha, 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 kie wede gbe. Kie wede gbe vie vie nu je. Kie wede gbe vie vie nu je. Mo wa yin wa ni. Yin wa ni. Wa do ven. No mo na ven yin wa ni na o gba na we. Now, you see wetin Aviere dey tell us now. You still bringing Iruwala into social media again. Oh yes. I fit tell this thing. I fit tell a part the more for this thing. Say, Iruwala matter no fit come for social media. Until Monica stop this atrocity, this nonsensity wey she dey perform for the social media, Iruwala matter no fit finish. Because anybody wan beat Monica, na Iruwala she dey beat Monica. Me, if I dey call Monica now, I still go dey bring Iruwala matter. All the Iruwala video, I go bring them back again. The video wey Iruwala talk say, if dem do DNA, if Ambrose do DNA, say no, e no work, make dem call am, say he go come do. My people, man, woman wey you no lay with, wey you no sleep, wey you no put am for your body, woto woto. Woman wey you no put am for your kpekus, woto woto. How you go take go? How you want to go to do a DNA test for that woman? How you want to do DNA test for that woman? For example, even if me and you dey the same house, and I know say I don put am for your kpekus woto woto. Tenant the rest person house, landlord come born now. The court say na tenant na get the pikin. When tenant rightfully know say he don put am for landlord the kpekus woto woto. Now he say the truth just open for that statement. The statement just show to us say Ambrose cassava no dey work. Ambrose, he cassava no dey work. Wetin they call it? Obo say Ambrose dey do man, dey do woman. He say the same thing na Monica say dey do, dey do man, dey do woman. Obo, you understand me na? The same Monica use the man talk am. Say in second dey open leg for am. Wetin that one mean? They dey cross bridge. Obo, you understand me na? We more dey analyze this thing very, very well. And they come dey let una, they break am down for now. Now the same Obo say, he see am say the woman too dirty. He no wan use in cassava, in special cassava, in original cassava, when he go take dey hammer in better wife. He use am, he use him finger wey dey mash potopoto, take dey finger the kpekuto rice. The kpekuto rice, the tio tio. He dey use finger, the finger, he dey use leg, the finger, the tio tio. He even get leg, even get leg, you know. Obijama no, no use obirama. You no use owirama, use owuyama. Use owuyama dey do am. Owuyama na take dey. As you dey use owuyama dey do am. Atu ari na atu, ona atu yen. Ah, eva no, obo, obo eva no. Obo, oh, obo, oh, obo nigede, oh, obo nigede gala, oh, obo nigede, oh, obo lai, obo nigede, oh, obo, obo nigede, oh, obo, agbeko nge boloa, agbeke Monica boloa, agbeke Monica boloa, agbeke Monica boloa, agbeke Monica boloa, oh, we are agbeke Monica, you know, switch na ado payo. E switch na ado payo na den. E paka. Agbeke Monica ga don. Oyin na ga den. Na call ohun. Oh God. You don't go there. You understand? Monica, I like you more. I do my drink. I want you. You understand me so? I worry. Monica, sagas winning. Me you live video page away. Page you know me do a go Monica. When I get Sansan talk show. That be Sansan. Monica na we. I ogbani we gbani with ani. We gbani. Sa social media na concern. Look no. I did DNA test it. DNA magwere. Post the social media. We man no go man. Monica, we man ne DNA test go man. We man no. E gbo man ni we. E gbiye sha we. Biye star. We man ne DNA test biye star. What are we saying? E so yazi. O da egbe. O ma jero gere no ka gbele. Wa bo mu wa go wa. Dede kin ma ye gbo kiekie. So mi so godo. Nwa nyona za brukiri. Yo go go mi go mi go mi go mi hu jara. E na we. E mo wa na we. La re. O mo mo dan ma ni biere na. Awa di pe kan kan na won na ye han. Awo golo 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 golo. Do mi ri yo do wi ri yo ye we wo we ku gr. Hon yu hon la be di wuro o ku ba ku ye na e ku e mo. Ira da o se mo ira da. Ata na. E mo e mo na. Me na se da nyo se me. Ada o gbe azu. Monica won o gbe azu. Omo we gboto na gbidi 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 yo sa lo bu. Wa be chogo ko na. O ko na ko me le posia. Bokpa gbonu ga egbo e. Ki na gbo. Aha ma sheke gbe breast. Sheke gbe kpekus. Na really saga, kele saga. That is small thing. When I was a girl, I kwa ni kiri kiri na kwa kale kiri kiri. So, that was a girl. I go bien, kado kado no. You no get what kind of get, you no get wazo. Only in 5 minutes audio. We are not doing the phone. Be a car. We are me do we lena. We are me do more dole one of the universe. You understand? You man not dole woji. Say the na ba worry. E ti marry do body. And I want this one body. E ya ili. O ya ili ya. O ya ili ya. Ma howa. Iwu ihe nwe peshu. Enu gina saladia. Peshu. Na oya gekia ihe ya gekia ma ya. Gekia ma ya ya pay 26 euro yi. Enu gi. Eni ne kia ne saga ni me uwe we do ya we live video last last. Eni ne saga me uwe do saga we do ya we live video. We ma we kia me ya gi ma ya ba. We ma we kia me ya gi ma ya ba. Wa to gi le ran la ri. Wa yo gi ya de ya wa ya ya wa. Ikwe yiri mwe. Wo ju nu we tari la video we. We kia e ya ya ge ma ya. Yo paro e ki fan ki gbe Monica. E ki fan ki gbe Monica. O se mi na mi ya so gbe Monica no mo ki fan ki la. No mo ye ki ni ya ni be se. Understand? Mi ya se go go ni. No mo ki ani la ya. So that no mo ye ki. Ni be se. Ma be ke o ke me no yo do mi ko no like size ni. Ala yi no so wi ko no. Ni do mi no like wi ko so ke. O wi ko no mi wa e gwa lo. Ma gwa no gbagbe. No no nyanga ma kara. O wi ko no like pa lo do wi ko no do gu ya lo lo. Do gu ya ri no. Do gu ya ka lo we. No sa lo we. Asun. Igwa wa. Oh, say why you see for me now? Can you come for me for here? I greet you. No, nothing. You're not supposed to know me. I no dey support bad thing. I no say Lolo perfect. I no say Lolo na clean, na righteous. No. You understand? If we want judge these two women, Judge fair. This matter no be recently. This matter don stay. It has stay. You understand? No be recently. The time wey this matter dey hot, their man go hide for inside house. E go shocking. Na that time wey this matter dey hot, Monica na her mother find out they don tear Bible. Una dey understand me so? Monica dey read Bible. Na now this matter, since e don come out for saga now, na now we wan really come out. Emateru walai ba mayata. Monica, na me dey send you now. Emateru wala, e ba mayata. E ba mayan so analyze Emateru wala right now. When you are feel where you are, e ba mayan so analyze it. You come out and talk to us. Saga kill saga. E ba mayan do have man. When you wala ya mo your hair woto woto. Now we want to talk am. When you ya mi pant your wala e ba mayan ta. A pant in where do be a pant of how can you? How dare you? E ba mayan so saga, my sister. We wa ke we saga ni. E we saga ni ke kwa viejo e ke viejo. Obi marry we. Wa la live videos wa nene hu makese wa yi. Bo yo. We don't go no go. Abi ko ni ke ni go ni go da fiancé na. You make them to be so. Asun. You think we will keep you quiet for this social media? You want come and call, who you want come preach to? Who you want come preach to? Which woman you want come preach? Young girls are out there who are yet not to get married. They are coming up tomorrow, watching all the nuisance you are committing on social media, spoiling our young girls, encouraging them to be cheating on their husband. Wa gbe o, adi wa this social media to go on. Now when you get one, I go for a few days now. But with this man, I face you now. I face you now. Any video no you, I want to forward the agreement. Ya do analyze it now. Me I want this one when I analyze, when we analyze the video now, you know, analyze video. When I worry, we want start now. We want really start the saga. We want really start the saga. But you know whether saga the key saga. We no real saga on the no munya. Vale wa agbo. Mo saga. Now you know, this time around, it go too sweet. That one part one, that part one, you know, part one, this one, and part two. The part two go too sweet. I mean, they test you. Ma mo na wa ye ko wa. Awe didi no wa ke ko wa ni, awe didi no social media no wa po bo yan ti e. Oni no ho ho no ye princess ni ni. No ma ma ni no ma bia you wa no ma no ye. Yan bia you se no wa ta bia you wa. Bia wa you wa do ade obodo azo you zo zo be obo. No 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 te gbo we kan kan no san san we palo no bia ba. Nene hu bia gbe ba. E mu do e ki mu do wo ya gbe zu. Go wa. E wa ti wa mu kankan wa ye me ke we fisi. Wa mu beru kan mu hu go. So yes. Happiness is free. It's all about positivities. It's all about positivities. You know what I mean? It's all about positivities. Wa positivities wa. We woni gbe aya like we. Egbe wo we ni. Awe vin W ni. You understand me? Awe vin W ni. Anyway, ya ye ba. Don't go there. E ki gbo ni my sister. A gbo we ga lo won ni. A gbo ta ri lo won. Gbo ma lo ya gbo le ma de sikeme, sikeme, sikeme. One kere one, one kere one, one kere one, one kere one. E gele wo ya na ti, "Hello, how you doing? Hello, how you doing?" Wa ti wa I dey with oyibo. I dey with oyibo. U kin de gbo fe. U kin de gbo fe na social media. E bo na ti one kere one, one kere one. Isaga no. Isaga no. U we ne gala, u we no pe awuji ne. Wa cheke mama no, u we no pe awuji ne, u we ni we down. Ewe bo na gba owo wọn. A si wọn ya gbon. Ai, wọn e bo to boy. Na ti wu yo wo he. E bon ayi do ata wọn kere wọn, wọn kere wọn la video. A sun o ko na degbe. A bo la we gbe. Go wa. Come on, and say bad for. Get off my phone, idiot. Saga continue. Saga, kill the saga. Yes. Let's go there. Let's go there. Saga, kill the saga. Monica no ho, ma gbon we. Me twa ye ma gbon, twa ye mu we because e mu we ni material. E no ge ya o. E material mu we. Ni nga so agba go boy ni we ni so a bi ye ni live video. O we ye we live video. O we a ri ye we. O ri ye we, ri ye we, ri ye we. A kill you when you hear you wa le pa wa si ya e. Oh, you na prank, na prank, na prank. Na prank, na prank, na prank. Do ya pa. Ma mi mi no ba. We mi na. E prank ni ya lapa. Ya prank we ya ni kwe mu. Ma mu. A ke ko a. Saka won ya. I greet all of you, but yes, my people, I greet you. This is Frank Victor, the Omen, one of the universe, one of the people now. The social media king, the social media Kuban, the social media Otutu, no one, the social media Gbomo Gbomo, the social media Ehinwiwa, the social media Akobisi. Iran, you know, see Akobisi. Irokpa mi pe. Yes, let's go there. This one just intro for saga, King Saga. Let's go there. Mo no win, no win, no win, o mo ni ebi, no va mi, no keke, ebi boy to le gbe. Shekebo wowo, shekebo kwakwo, shekebo wowo. Isi oluku, odion we isi oluku wa so wu. Ke o, on shekebo mama, the odion we isi oluku. Me hon ya we, ipe ara wo yan wo lo ya mu hon ye like ayo e. A so wu, e widow. In short, we widow he. He say widow he. Salogwa. Odion we isi oluku, you are a widow he. Unshakable mama. Odion we isi oluku, you are a widow he. You are a widow he. Amene ma ye widow he. Okwo da fun ewu ma ma ya. U ma ba un we ma ba na da fun ma na diagbon ya. Na si mi na ti diagbon ya. We ye do ala je la video do agun. Isi oluku. Lare, you are a widow he. Asun gula wo wo wa le na. Una gbodo no. Una gbodo no gode we isi oluku. Agbala o. Mi awon ya. San vero awo. We na ya gin ya dede ni gbe wo ni obo ni ya ri ogo de gbe ni alagwa. Awon ni gbe kan we live video. Abo mu awo. Oh, I know one. Ndan. No gbabe. No kiro no yilawa. Ayin. All right, my people, I greet all of you now. We don't see Kalaya man. I been on your comment this evening. I also hear the day, people hear the come say, "Wetin dey happen?" You don't get your daylight, you sort you. Daylight is on. Wetin can happen again? I'm good on the get sense. I like live video. Why is when I go? Mo ya kana, ima na mi hin you are here. Here we na music, kita music mi. Abola we. No ge saka ya ogbere no statement no we like him. When you respect the hiri, respect the hiri. Get the reason why they give you that respect. Not because of you, not because of your wife. Because of you, because of your wife, and because of your woman. If you need, even the funniest part, this funny part, this same evening, now if you even call me, the same you, dana, if you even call me, say, "I beg, I beg, me I settle you, I no get." Iwe no, you cannot settle me, I no get. I'm not going to money. You no get a change. You don't need to settle me, I no get. Nobody can settle me, I no get. That's the truth. Nobody can settle me, I no get. If you no get character change for live video, na me go call you, no get say how far. I go call am. Ofeno. If you character change, you don't need to settle me, I no get. I dey talk am now for live video. Nobody, don't call me say you want settle me, I no get. I no get na bad person. I no get na idiot. I no get na iwobi. You understand? If you want to settle me, I no get. Tell you don't get make you change the character. Make you talk truth. So, Frank, we keep see arrow. I was surprised say you wish Enogie happy birthday. I say, yeah, that's me. I don't get enemy. If you dey do your birthday, I go wish you happy birthday. Once I all remember, unless I don't remember, or I dey vex for you. You understand? I dey correct Enogie, make e change from evil ways. If e change, I no get problem with am. But you see that in snitch life wey dey do me coming, coming, so, and I see am. You see, I see Ebolowa. No make it now, Omo na, you see, eh? Kienke, abi yo digbe, abi zi ko no, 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 we re, yo, ancien kan bon, ancien kan bon. Oni sa kan gen na, we na kai. Wa ge nyan, yina, we yina, we ni moto gbe ada. Sale wa wa gun. Una gbodo. You understand? So, you know, gay. Well, I feel I don't have problem with you. But when you refuse to change, I will teach you lesson. You understand? I will teach you lesson. You understand me? So, You know, you need to tell you, yeah, they give you tell e ma gbon la tian unu. Akawa mo gi ame ro bi gweze gweze. You know, you ka go bi o kana. Yo kana e pa na afi gwiri ete. Sa me se gbese bu yo pan. E wa di ne se mo no ma ga no ni oni ni ka gwa we le bai. Oh, wa to me. But ogu we wo sa we se gwa le bai. Enogie. Ogu we wo sa we se gwa le bai. Oko no le bai, oko no gwa le bai, eh? Oko no gwa le bai, una dere wo, una wa dere ba, oju no oko no gwa le bai, gwa le bai. Ono de wo sa we se, eno ya gwa no ru ro mo. Oni no be, oni ke be me fo to last you won. Awo pa ya do ni gwa le bai. Obi oyi. Ono pe gbe gunu pe gwa le bai. Ko so mi pe gbe gunu pe. Abe small small girls na mi no gwa le bai wa pa pa no. Because ya ma wa wa. U gbo gede ya ye ya kun ya de ogodo gbe agbe. We want to talk about oko no gwa le bai ko ni ka gbe ni abe ko abe ko lire. Abe ko ni bia for the way ke ya ke ade ogo. Eni o le bai ni a le bai no you. Ere we are all reasons. Eni a le bai no we calm down. Eni a le bai no wa think say wa no. U ma e bai no ma, e bai no ma na, o de ma na wa. Na ke de bai no ni. O de ma na wa. Ai di ye ku oro ne san la, san la, u he wa gwa wa, ijire, ijire, u fi o bele, wa gwa we, jire, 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 jire. Wa gwa fo no, gon egbe zuzuzu. La di la video, message from Vita. Message from Vita. Message to Lala. Ozuo, ma mu wa ye ku wa, e wo bi we we didi. Ma gu e gu nwa ne gbu e, okobo. Ai wa ri ma ne mu we gbele ga. Ya o ne gbu e. Zonu mako. See me and get your time. Nah, I greet all of you now, better stuff. Where you are talk right there. Na me dey talk from Victor. You kuta. No, if you don't feel you, Emu, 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 yeah, yes. That is what I know you like. Egu ya exchange nwe. Ya wa fi egu ne ya fi nwe no kwe. O so anwu na yegu. Egu we re nwe na yi. Ama wa e na brother. No be easy o, no easy for this life o. Person need to hustle. O yere hustle yegu. O be saga kere ba. O yo gbele lo ba Monica yegu gi e mo understand. You know wetin dey do. Na IQ, na better IQ dey use, understand? Man, I saga anything. No fit dey show everything for live video now. My saga anything. Enogie. So you dey see the, you see the clothes wey I dey wear every day. You dey see am? I no say I talk, I no talk about this live video. Every month, you know, a package, you know, DHL wa mwere. DHL. Amwere. No, me ya gauge. You understand me now? Man, now, man, we do one pack were. You know, we come talk say, come for live video. Bros, not sure. I don't want to see am for live. No, I am gonna. You know, come out with, I don't want to show for live video. Bros, not show for live video, I beg. I don't want me to mention my name. This is not let you want girl those here. Nyama nyama friends. Monica me vie gwe. Monica me gwe. Monica me gwe. Why you don't feel those things on low key? Must she fool you for social media? You don't just get sense. Must she fool you for social media? People when you give you gift, they must sample on. You don't see gift. You don't see people they give you, give person gift. A person they say bring your account, they come and they press money for your account, make you dey, make you enjoy yourself. Say guy, Emma, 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 you get sense. Bro, still me take drink beer. Or wetin me take drink beer? Why I check account with 100K, 200K. Still me take drink. You no do anything for her. The person you don't know am before. For this social media, they see them. You come say, "I give you 100K, come talk for live video. Yeah, 100K me o. Yeah, 100K me o." Ordinary ewi, ewi no man say 50 euro. Yeah, wa view go full domain, wa pack go, wa go live video that. Hey, well, like, well, okmo me say, we na we your way. You understand? Only your we na, we na ni you na. You na, you are disgracing your personality as a man. Uwe ogi mani we live video we. Iya fi mi gume o. Are ni fi gume o. Uwe ogi mama, iya fi mi gima. You think say they no dey give us something? They no dey dash us something? Think say they no dey dash us something? And everything will come down for live video. Say, I am package gume o. I no show you o. Sister nene mi, sister no re Canada we package gume o. Sister no re America we package gume o. Sister no re UK we package gume o. Sister no re Russia we package gume o. Either way, ah. And the funniest one, na so so women o. Be lie o. Abi gba ma so ko stingy sha. Not my own idea. Ikpe agima wa sijigbi. Ha. Me, I dey wonder o. All these things na so so women o. All these na so so women dey dash people something o. I come dey wonder say how these women dey make their money sef. No be lie, oga, I tell one time I be. Ah. Ikpe agima, the only thing wey dey hear for you, my brother, wahia, Salobo Adebawe. My brother, wahia, Salobo Adebawe. Abi kò ní yàn tẹ́ gbé má gbé. Salobo Adebawe. Abi kò ní àgbẹ̀ wa. No be lie. I change. I give, givers never lack. Ah, ah, we dey talk truth now. I make you no give the support what you can like that. You no give. Sure, you ain't got blame yourself. I support Monica. Because you can now win around. Can you imagine? Ah, ah. Ikpe wa ti, my brother.